Imambia rero asipara ya kisigo chikeroka abantu gwetania 50 bali kurwasi safari ya Nairobi gucha Kisii bali gutumeke basi ya matatu ye kambani ya Guardian Angel nigo baminchulia makweli maiga ye basi iyo gusiri uboroso na guturungana se kona ya Egetai. Abantu abange nigo batigirwa chingoma chintindi ati yabo n'umusacha oyo mukubutuko koboko amona aborokiwa abo balenge koira nasi chiskuru maiga y'umutima ko mwenye ekyali ngo sabuna moja iga tokuye egali kobuchibule kuna kuru tokuye bikuru musubate naro menya kaga bwone nero kuruna konya abantu asiri ino no montere bonyara bakora kihonyara ku control buna bone pass ye e pare ni gere nyerre mono e pare ye kuruke umbu tirumbu kaiga ige ere pare nyerre mono nande bwa chikona chire sharp bone kere montere bana bagusinyi gonjore gari yanya ya musire iri ya chire ya sire metaro ne metaro ya kire metaro chiete tabwa timana chinga kecho ekyombe kyobokonye gie county ya Kisii nigo gekira naso bwango ego konya ubabwateranirwa asumu basokano oyo mono niga barayi be county ya Kisii babuligwe kwimukerera igoro ati abo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbara ati kwene kibuna nko gali bale iyo nakobeka kibwobe ele gutangeme basokana yabirege kwenekwa asefale iyo simba nere ototerine tegaiga nero le igabana yaitu nero tugukurira ataraji kurwekero geke na into atakonye pale akwane ne serikali ane igoro egera akwane na umwasimi wa Ruto atwe contract engia e pale yenya aleka nero sigwe asenjere ngikirangu ero sigwe njere ngale ero sigwe na kurusune ke ero siri mna bono sune ke gale iri ntwanya korajia chali abantu baitu bakure chipigipige abantu baitu bakure para bantu bakure pia maene bantu buna bono muiso ndiga muntu Egetai na akupigipigi buna one Egetai ge pale yabeire mbe abere nyerre mono umuchano ne pale ere nyerre njenge ntararo gukurire byongozi bitokonya muntu abantu benjino montere bande njengu kwana munande genjino montere ba mpoka ndichigali chemesiku bona ncinaro kusaba serikali ita maene pia tokonya gere pale abe ngale mitwanya kobogererana umuchano kobogererana baminto bake serikali etagwanja etogarerie pale pale yakone yere sabu batubekere pampu baminto baki inkolipotelia Amazing Voice of Victory kurwa sekona ya Egetai county ya Kisii letalia nene Ishmael Omoyo.